Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Yiem haic Tin-Hungh heuc jienv lorz meih, ninh hnamv haic meih, maaih oix bun meih dingx laaih. Meih hiuv nyei fai, Tin-Hungh korv-lienh hnamv meih, maaih oix bun meih dorng jauv yiem naaiv baamh gen. Oix zuqc goiv hnyouv nyiemv zuiz zoux horpc Tin-Hungh. Gorngv meih goiv hnyouv, Ziouv zungv bueix nzipc meih nzuonx. Ziouv duqv njien-youh orn-lorqc haic yiem Ziouv nza'hmien. Meih namx hnyouv yaac leih go Ziouv Tin-Hungh. Taux ziangh hoc aqv, jiez sin daaih nzuonx lorz Njoux Ziouv. Meih yiem haic Ziouv Yesu daaih jouh meih. Ninh jiex baamh gen, siec ninh jaaix haic nyei nziaamv, zuov meih nzuonx daaih, biux mengh ninh hnamv haic meih. Ninh daaih jouh meih duqv zuiz duqv yietc liuz maengc. Tin-Hungh nyei en oix bun meih haih duqv njoux. Meih duqv diuh jauv hingh baamh gen sienx wuonv Yesu. Wangc nzengc aqv, ei maiv douc ganh nza'hmien duqv longx. Zien dauh dauh zorqv Ging-Sou. Dangh hnoi mienh muoz-doic aac, yie Leiz Zanv sai gengh yaac laengz zingh meih mbuo orqc, aengx daaih lomh nzoih nyei buangh doic yiem naaiv. Yaac gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haih bun longx haic nyei qangx mbuo yiem naaiv haih duqv daaih buangh doic, duqv daaih muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Mienh muoz-doic orqc, meih yiem haaix naaic mbuo duqv haiz naaiv diuh nzung daaih camv nzunc aqv. Hnamv daaih maaih deix mbuo baaux duqv. Ziouv Tin-Hungh naaic gaax mbuo yiem haaix, mbuo nyei sienx fim yiem haaix, mbuo hlo nyei jauv hnangv haaix nor, mbuo fu-sux Ziouv fai mbuo corc lueic maiv daux gaux nyei fai. Naaiv orqc, mbuo duqv caux jienv wuov Meiv Guoqv mienh muoz-doic muangx Ziouv nyei waac. Naaiv mbuo nyei fin-saeng gorx yiem Taiv deic taan Ziouv nyei waac yiem wuov Meiv Guoqv mienh nyei wuic wuov nor, wuic nyei houv dauh gorngv meih yiem haaix. Fin-saeng duqv gorngv taux mbuo yiem haaix, mbuo yiem zuqc dorngx dongh wuov tengx bun mbuo nyei sienx fim hlo faaux nyei fai. Ih zanc nor orqc, fin-saeng gorngv nyei mbuo jangx duqv nyei fai? Fin-saeng gorngv taux haaix nyungc? Zeiz nyei orqc, fin-saeng gorngv meih yiem haaix, yie yiem haaix liuz zanc orqc, mbuo oix zuqc yiem hepc nyei wuov dauh gaengh. Mbuo jangx taux hepc nyei dorngx naaic kuh yiem nyei fai? Yie jangx zuqc zinh ndaangc naaic, yie hoqc Ging-Sou da'feix wuov hnyangx naaic, yie zuqc cuotv yiem wuov jiu-baang hoqc gong naaic, ninh mbuo mangc gaax yie gengh nyei bieqc hnyouv zoux Ziouv Tin-Hungh nyei gong nyei fai. Naaic yie yiem nyei dorngx naaic, yie mbuo mangc wuov sieqv-hiaang m'sieqv dorn orqc, yie mbuo maaih 25 dauh. Yie norm gen naaic bueix naaic gengh nyei zieqc nyei, caux jienv doic bueix. Mbuo m'sieqv dorn naaic mba'biei ndaauv naaic, maaih dauh zungv haih nzomz zuqc nyei mba'biei, dauh zungv haih nzomz zuqc mba'biei, mbienv sin zungv maiv nangc duqv. Haiz hnangv nor kouv nyei orqc. Mv baac laengz zingh Ziouv Tin-Hungh gengh nyei longx nyei, dongh wuov haih duqv taan Ziouv nyei jauv bun wuov mienh muoz-doic sieqv-hiaang duqv haiz Ziouv nyei kuv fienx. Orqc, mienh muoz-doic, hepc nyei dorngx naaic, ziex nyungc nyei zoux bun mbuo maiv mbienx orqc, mbuo haiz mv mbienx nor, mv baac ziex nyungc jauv naaic mbuo haiz mv mbienx nyei jauv naaic benx longx nyei jauv bun mbuo. Maaih deix orqc, maaih cie faix gorngv, o, naaiv cie faix haiz mv mbienx naaiv nor, haiz nyei gorngv taux naaiv nyei jangx dorngx hlo hlang fai ninh maaih cie faix nyei, ninh haiz mv mbienx, bieqc mingh zueiz jienv naaic ninh haiz mv mbienx. Mv baac hnangv haaix nor, cie ninh mv qiemx youh. Hnyangx-hnyangx naaic mbuo longc cie naaic mbuo zuqc cuotv nyaanh dongh wuov longc wuov hungh jaa nyei jauv, zuqc aengx cuotv nyaanh dongh wuov se gorngv mbuo zongh zuqc haaix nyungc wuov orqc, zoux cie waaic fai zong zuqc mienh, zong zuqc cie naaic mbuo zuqc cuotv deix nyaanh. Mv baac cie faix nor cuotv nyaanh nyei gauh zoqc camv nyei. Hnangv naaiv orqc, mv mbienx mv baac tengx duqv yie mbuo haih maaih cie longc duqv nor orqc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo zanv duqv deix nyaanh daaih nor, mbuo yaac haih longc naaiv nyaanh tengx ganh dauh duqv. Mbuo jangx duqv nyei fai wuov nzunc fin-saeng gorngv taux wuov bieqc hepc nyei wuov dauh gaengh naaic, yiem wuov Lugaa Sou wuov gorngv se maaih ziex dauh mienh oix bieqc nyei, mbengx jienv mingh, mv baac maaih zeiz zungv duqv bieqc nor, mbengx jienv mingh, mbengx mingh mbengx daaih za'naaic haiz mv mbienx, za'naaic tuix bouc mv mingh yaac za'mv duqv bieqc. Nor hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, bun mbuo maiv dungx tuix bouc. Gan Ziouv Tin-Hungh nyei jauv mbuo haiz mv mbienx heuc aav, oix zuqc mienh gorngv doqc, zoux nyungc yaac mv duqv, mingh maaic in yaac mv duqv, zoux mv benx nyei jauv yaac mv duqv, haiz kouv haic, oix guangc Ziouv nyei jauv aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo maiv dungx hnangv naaic. Mbuo yiem hepc nyei wuov dauh gaengh, mbuo gan longx Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo nyei sienx fim ziouc wuonv faaux. A'hmuangx yie duqv juangc jienv caux wuov mienh muoz-doic yiem wuov Meiv Guoqv jiu-baang nor, yie mbuo longc wuov Skype internet naaiv, maiv gunv yiem haaix bung ndau yaac juangc jienv daux gaux. Yiem nyei ziangh hoc se benx biaa norm njiec aanx, yiem Meiv Guoqv nyei wuov ninh mbuo benx 10 norm lungh ndorm zanc. Yie mbuo juangc jienv daux gaux, ziex dauh nyei buatc, ziex dauh gorngv taux nzauh nyei jauv se buatc mienh muoz jiu-baang maiv hlo faaux. Ninh mbuo sienx fim jiez gorn sienx daaih hnangv haaix, ih zanc yaac hnangv wuov. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo Iu-Mienh camv haic, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaic, mbuo kungx oix biaux duqv ndutv mienv hnangv. Mv baac zien-zien naaic maaih gauh longx jiex naaiv. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh naaic, mbuo duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei fu'jueiv nor, mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, duqv siang-ziangh maengc bun Ziouv nyei waac zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Orqc, juix naaiv ziangh hoc mbuo muangx fin-saeng gorngv borqv jienv wuov nzunc daaih orqc, gorngv mbuo oix zuqc yiem hepc nyei wuov dauh gaengh nor oc. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, meih dungx da'eix sueiv ei ganh ziangh. Zuqc funx Singx Lingh dorh jauv, meih haih ei ganh oix zoux haaix nyungc. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, mbuo nyei loz-eix mbuo zuqc guangc nzengc. Longc Ziouv nyei zien doz-leiz, mbuo nyei ziangh maengc cingx daaih baengh orn. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, zuqc muangx Ging-Sou paaiv bun nyei waac. Zuotc mingh zunh Ziouv kuv fienx, bun mienh daaih sienx lomh nzoih duqv njoux. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, weic zuqc dongh eix laanh ceix jiez laanh, juangc jienv ceix Ziouv jiu-baang, maiv zeiz laanh zanc guangc bun mienh daanh. Maaih dauh nauc diex nor gorngv, mbuo daaih sienx Yesu, mbuo hnamv jienv mingh tin-dorngh, mbuo mv dungx hoqc nyanc douz. Guei mbiaauc naaiv gorngv nyanc douz, hoqc nyanc douz. Mbuo mv zuqc ndortv deic nyuoqc, mv zuqc hoqc aqv. Zanc-zanc nyanc douz, nyanc douz hoqc jienv taux ndortv deic nyuoqc mv nangc kouv naaic, mv zeiz. Mbuo daaih sienx Yesu, mbuo hnamv jienv mingh tin-dorngh, maiv dungx hoqc nyanc douz. Ninh gorngv, maaih deix buov yiem mbiaauc mienh butv qiex bun ninh. Yie haiz ninh gorngv daaih maaih eix leiz nyei, nyanc douz, hnomv Saadaan nyei buotv nor. Ih zanc mv nangc oix hnomv zeiz nyei fai? Zinh ndaangc naaiv haaix ndaang gauh nduov, ih zanc naaiv faaux cie fai yiem haaix, haiz mienh buov naaiv taux mbuo nyei mbu'zorng naaiv haiz, yie daaih gorngv naaic Saadaan nyei buotv lorqc haiz zueih gauh nduov hnangv. Meih mbuo dauh dauh yiem naaiv maaih ziex dauh guangc yiem mbiaauc nyei oc. Guangc liuz yiem mbiaauc, ninh mbuo haiz yiem mbiaauc naaic zueiz zeiz nyei fai? Mbuo yiem Tin-Hungh nyei gu'nyuoz nyei mienh naaiv ginv zoux dongh wuov horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Tin-Hungh oix wuov bung mbuo juangc jienv Tin-Hungh oix. Tin-Hungh youx wuov bung mbuo juangc jienv Tin-Hungh youx. Tin-Hungh youx zaaix, zaaix bung Janx-Taiv waac gorngv ชิดซ้าย se mv benx yiem mv bung. ชิดซ้าย nyei jauv, Tin-Hungh mv oix bun mbuo ชิดซ้าย, oix bun mbuo ชิดขวา ei ninh za'eix. Maaih ziex nzunc mbuo haih baaux gorngv-baeqc nyei nzung camv nyei, mbuo Yesu mienh naaic. Baaux gorngv-baeqc nyei nzung, yie oix zunc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu zoux sic maiv gan aac. Juangc jienv baaux nzung mv baac mv dongh bung mingh oc. Ih hnoi yie lengc jeiv oix gorngv taux juangc baaux nzung mv baac mv juangc hnyouv. Horpc nyei ziangh hoc yaac mv haiz gorngv juangc nduqc norm hmien. Cuotv deix mv horpc naaiv gorngv yietc laanh yietc norm hmien. Mbuo zuqc caux Yesu ziangh jienv, caux Yesu juangc nduqc norm hmien. Maiv dungx mbuo ganh maaih mbuo ganh nyei hmien oc, mv caux Yesu juangc maengc ziangh. Tin-Hungh nyei za'eix naaic hnangv haaix nor? Tin-Hungh oix mbuo bieqc hepc wuov dauh gaengh. Bieqc hepc wuov dauh gaengh se benx dongh wuov horpc wuov diuh jauv. Mv baac mbuo baamh mienh maiv oix bieqc hepc wuov dauh gaengh. Ziouv Yesu gorngv, meih mbuo oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc jangv wuov dauh gaengh hnangv haaix nor? Mingh taux haaix? Mingh taux zuqc mietc nyei dorngx. Meih mbuo yangh hepc wuov dauh gaengh naaic aqc haic, mv baac meih mbuo nqa'haav laai meih mbuo mingh taux nyei dorngx se duqv yietc liuz nyei maengc, yietc liuz njien-youh orn-lorqc nyei dorngx. Mv baac mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc naaic gaax maaih mbu'ziex dauh oix ei jienv Yesu nyei waac zoux? Maaih mbu'ziex dauh oix ei? Meih, yie, yiem naaiv zueiz jienv naaiv gu'nyuoz mbuo maaih mbu'ziex dauh oix ei jienv Yesu njaaux naaiv zoux? Pou-tong nyei, mbuo baamh mienh se cuotv seix daaih mbuo daaih oix yangh jangv wuov dauh gaengh, maiv zuqc hoqc, hec nyei, weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh mbuo oix baamz zuiz. Mbuo benx zuiz-mienh cingx daaih oix zoux maiv horpc nyei sic. Yesu daaih njaaux mbuo oix mbuo yangh hepc wuov dauh gaengh, mv baac mbuo maiv haih yangh. Yie tov doqc dangh Ging-Sou ndaangc. Wuov lomh nzoih dongh zanc doqc oc. Oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh jangv nyei, jauv yaac kuh yangh nyei. Yangh wuov diuh jauv nyei mienh camv haic. Mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepc nyei, jauv yaac aqc duqv yangh. Lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh zoqc. Lugaa Sou 13 zaang 24 yiemc hnangv naaiv mbuox mbuo lomh nzoih doqc yietc i buov. Oix zuqc mbengx jienv bieqc hepc wuov dauh gaengh. Yie mbuox meih mbuo, maaih mienh camv nyei oix bieqc, yaac bieqc maiv duqv. Mbuo lomh nzoih daux gaux. Ceng Ziouv, yietc liuz ziangh jienv goiv yienc nyei Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh laaic duqv Ziouv haih goiv yienc. Yie mbuo cingx daaih ei yie mbuo ganh nyei eix aaux Ging-Sou puix yie mbuo nyei hnyouv. Maaih ziex dauh njaaux jaav leiz nyei mienh, ninh mbuo aaux Ziouv nyei waac puix ganh nyei hnyouv, zoux daaih hnangv ninh mbuo ganh benx Tin-Hungh nor. Ziouv aac, tov Ziouv guangc ninh mbuo zuiz, ken ninh mbuo nzuonx daaih. Maaih ziex dauh ndaam mengh zoux fin-saeng mv baac jienh aaux Ging-Sou nyei waac puix ninh nyei hnyouv, maiv zeiz puix Ziouv nyei hnyouv. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo. Yie mbuo yaac laengz zingh gau Ziouv. Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo ziex dauh bun yie mbuo goiv hnyouv goiv eix. Maaih camv dauh Ziouv nyei naamh nyouz zieqv duqv ninh mbuo ganh yiem maiv zuqc, yiem maiv horpc Ziouv nyei eix, yiem maiv horpc Ziouv oix ninh mbuo yiem nyei dorngx. Ninh mbuo cuotv daaih nyiemc zuiz, cuotv daaih kaux Ziouv nyei qaqv tengx ninh mbuo. Tov Ziouv ei ninh mbuo sienx fim bun ninh mbuo oc. Tov Ziouv longc Ziouv nyei waac orn yie mbuo hnyouv, tengx yie mbuo haih zieqv duqv yie mbuo ganh yaac oix zorc yie mbuo ganh puix Ziouv nyei za'eix. Zorqv norm ziouc fungx bun Ziouv dorh yie mbuo. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Da'yietv nyungc gorngv taux se Tin-Hungh nyei za'eix naaiv oix mbuo yiem ninh nyei za'eix gu'nyuoz. Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh cingx daaih mbenc ziangx ninh nyei Ging-Sou njaaux mbuo, bun mbuo hiuv duqv ninh nyei za'eix se yiem naaiv Ging-Sou hnangv. Mbuo maiv horpc zuqc aaux Ging-Sou nyei waac daaih puix mbuo nyei hnyouv. Ih zanc maaih mienh njaaux dorngc nyei camv haic yiem naaiv norm baamh gen. Ih zanc siang-cuotv daaih naaiv jauv gorngv, nyungc-nyungc bun Ziouv Yesu zoux diqv mbuo nzengc, mbuo maiv zuqc zoux haaix nyungc aqv. Weic zuqc ninh mbuo haiz ei jienv Ziouv nyei za'eix yiem naaic aqc haic bun ninh mbuo. Ninh mbuo cingx daaih daav siang-za'eix koi siang-jauv mingh tin-dorngh, weic oix bangc ganh nyei za'eix, weic kaux ganh nyei banh zeic fai kaux ganh nyei cong-mengh, ceix ganh nyei sienx fim, ganh nyungc sienx fim, maiv zeiz ei Tin-Hungh nyei za'eix nyei sienx fim. Weic ceix ganh nyei sienx fim mv dimv jiex aengx mingh ceix ganh dauh nyei sienx fim, se yangh dorngc jauv nyei sienx fim. Ziouv Yesu mbuox mbuo gorngv, oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh. Naaiv dauh gaengh naaiv hepc haic, jauv yaac aqc duqv yangh. Maaih haaix nyungc eix leiz? Weic zuqc mbuo baamh mienh mbuo oix ei mbuo ganh nyei eix, Cuotv seix daaih mbuo daaih doix-dekc Tin-Hungh aqv. Baamh mienh se liemh jienv yie. Yietc zungv mbuo cuotv seix daaih hnangv mbuo nyei fiem-fingx mbuo daaih doix-dekc Tin-Hungh. Weic naaiv Ziouv Yesu se daaih yiem tin-dorngh siev ninh nyei ziex nyungc njang-laangc, ziex nyungc domh qaqv hatc maaz njiec daaih zipv mbuo baamh mienh nyei fangx weic tengx mbuo, weic nuqv jauv bun mbuo zieqv duqv gorngv tin-dorngh nyei jauv se hnangv haaix nor. Mv deix Ging-Sou Ziouv Yesu nuqv bun mbuo buatc gorngv mingh tin-dorngh nyei jauv naaic se maiv zeiz hungh hec. Mbuo yaac baaux nzung gorngv taux mingh tin-dorngh nyei jauv maiv zeiz hungh hec. Weic naaiv, mbuo cingx daaih zanc-zanc qiemx zuqc Ging-Sou nyei waac njaaux mbuo. Mbuo cingx daaih zanc-zanc qiemx zuqc Ziouv Yesu bun qaqv mbuo, bun mbuo maaih qaqv haih hingh jiex naaiv baamh gen seix hnyouv nyei sic, bun mbuo haih yangh duqv horpc Tin-Hungh nyei za'eix fai yiem Tin-Hungh nyei za'eix gu'nyuoz, bun mbuo haih bieqc hepc wuov dauh gaengh maiv gunv aqc, bun mbuo haih mbengx jienv bieqc duqv. Lugaa Sou yie haiz oix mv norm dorngx, maaih mienh camv haiz oix bieqc dauh gaengh mv baac bieqc mv duqv weic zuqc maiv kangv zoux haaix nyungc. Da'yietv nyungc maiv kangv goiv hnyouv guangc zuiz. Tin-Hungh nyei za'eix oix mbuo yiem ninh nyei za'eix gu'nyuoz se oix mbuo da'yietv nyungc mbuo zuqc zoux se goiv hnyouv guangc zuiz. Maaih mienh daaih sienx Yesu mv baac maiv gaengh goiv hnyouv guangc zuiz. Ei Tin-Hungh nyei za'eix ziangh fai yiem Tin-Hungh nyei za'eix gu'nyuoz nyei mienh se oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Yie zoux jaav Giduc mienh 11 hnyangx, zoux hnangv mienh nzengc. Yie se ga'naanh nyei mienh, ga'naanh nyei fu'jueiv, benx ndortv naanc nyei fu'jueiv. Lingh wuonh yaac ndortv naanc mv baac mv zieqv duqv ganh. Yie nyei za'eix se maaih nduqc nyungc yie benx oix hoqc nyei mienh, oix hoqc hiuv nyei mienh. Weic naaiv yie oix hoqc Janx-Taiv nzaangc nor, yie daav za'eix se gorngv yie laengz sienx Yesu, gan yie maa mbuo sienx liuz nor, yie zoux longx nyei, gan yangh yinh mingh naaiv mingh wuov nziex ninh mbuo haih njaaux deix Janx-Taiv nzaangc yie. Zoux jaav deix nziex ninh bun norm baav mbaatv mbuo mv bei. Mbuo hiuv nyei fai yie jiex leiz naaic yie oix nyanc njuov. Yie haiz fu-cing fin-saeng ninh nyei m'sieqv dorn, mbuo gorngv sai maac nor, sai maac zoux njuov ndaangc nyei. Mienh hnomv haaix ndaang ga'nduqc naaiv ziouc duqv 11, 12 hnyangx, yietc zei hnomv yietc zei haiz cei. Jomc kouv ga'naanh liemh njuov yaac maaiz mv jiex nyanc. Hnomv hnomv naaiv gengh ndongc naaiv ndaang naaiv buatc nduov jiex leiz naaic nyanc njuov yaac buatc domh deix njuov oc. Oix gau naaiv haaix nor daav hnyouv za'eix daav juangh aqv. Se gau duqv 13, lamh deix taux 14 hnyangx aqv, ziouc jiex leiz aqv nor. Yie ziouc daav naaiv nyungc za'eix oix nyanc njuov. Yie yaac mv mangc longx deix ga'laaic duqv camv nyei nor. Naaiv, yie jangx duqv yie jiex leiz njiec mingh mv kangv cuotv yie wuov nyienz wuom, ninh gorngv cuotv aqv, cuotv aqv, gu liuh aqv, cuotv aqv. Yie nyei mbuox se liuh zanc, gu liuh aqv, gu liuh naaiv heuc hnamv nyei lorqc, cuotv aqv. Mbuo nzuonx naaiv, nzuonx daaih muonz ziouc nyanc singx hnaangx aqv. O yo, daaih daaih duqv bun zoqc gau nduqc hnangv diqv dien naaiv gengh huaax mv zuqc deix jiex leiz naaic. Yie zoux jaav Yesu mienh oc. Yie caux fin-saeng die mbuo mingh huaav zunh doz caux jienv ninh mbuo buov mienv laengz zingh Ziouv Yesu guv goux jienv yie mv zeiz naaiv, zungv mv sienx maaih Yesu, mv sienx Ging-Sou benx Tin-Hungh nyei waac yiem mbuox mbuo. Mv dauh lov naaiv waaic haic, hnyouv waaic haic, hnyouv ngaengc sutv naaiv, mbuo lorz duqv mienh hnangv yie nyei fai? Aqc duqv lorz. Zoux hnangv hungx aac, fin-saeng die daaih zieqv duqv dauh lov la'guaih zoux hnangv. Houx huv mienh zuqc nyatv jienv wuonh nqa'haav, yie buatc sieqv caux mbuo gorngv waac naaiv zuqc, caux mbuo gorngv waac naaiv mbuo daaih zuqc huin pien deix daaih buatc mbuo nyei wuonh nyatv jienv nqa'haav nyei. Dongh naaic nyei ziangh hoc yie maiv hnamv taux hepc nyei gaengh. Yie kungx hnamv taux naaiv seix zaangc nyei jauv hnangv. Ih hnoi zoux deix zingh ginx bun mbuo hiuv, yie maiv goiv hnyouv, maiv hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac zoux hnangv hungx. Zoux hnangv hungx 11 hnyangx. Zoux gau nqa'haav daaih zoux mv bingx mv mbueiz lorqc, nda'maauh nyei dueiv cuotv naaiv nyei. Dongh zoux baeng duqv 18 hnyangx nyei dorngx, jiez gorn hnangv pou-tong nyei mienh hoqc mingh lorz m'sieqv dorn la'haaix, leih go Tin-Hungh, maiv hnamv taux Tin-Hungh yietc dangh aqv, weic zuqc m'daaih maiv zeiz zien Giduc mienh. Maiv goiv hnyouv. Goiv hnyouv nyei mienh caux mv goiv hnyouv mienh aah, mangc duqv hiuv, maiv zuqc cai. Maaih deix laaix domh mienh sienx, mbuo gan jienv sienx maiv hiuv duqv yie naaiv dongh naaic nyungc Yesu mienh aqv. Maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix hnangv haaix nor. Hopv gau Saadaan nyei nyorx nquin mingh. Saadaan daaih kungx uix ninh nyei hnangv, mbuo daaih maiv haih duqv hopv yietc deix lingh wuonh nyei nyorx weic zuqc mv maaih sienx fim nyei mienh maiv haih hopv lingh wuonh nyei nyorx. Mbuo sienx Yesu mv goiv hnyouv mv lamh longc oc. Yo^han gorngv mbuox wuov gitv lungh ndiev nyei mienh gorngv, ninh gorngv, Oix zuqc goiv hnyouv guangc meih mbuo nyei zuiz, weic zuqc Tin-Hungh daaih zoux Ziouv gunv mienh nyei ziangh hoc taux fatv aqv. Aengx yiem Matv^taai 3 zaang 8 yiemc gorngv, Meih mbuo zoux sic oix zuqc bun cing meih mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Mbuo zoux nyei sic haih bun cing mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Meih mbuo haih samx duqv cuotv Ging-Sou hnangv nor njaaux, mv baac mbuo mv dungx mingh samx mangc liemh mv dauh lov naaic zoux nyei sic naaic maiv goiv hnyouv guangc zuiz, mingh gorngv ninh mbuo mv duqv oc. Aav dangh maaih waac, weic zuqc ninh nyei ziangh maengc naaic, Saadaan nyei nyorx buangv nzengc dongh nyungc mienh naaic. Haaix dauh maiv za'gengh goiv hnyouv, ninh mbuo nyei maengc maiv zuangv Yesu, pienx mienh daaih hnangv loz wuov, kuanv tien daaih hnangv loz wuov, hopv Saadaan nyei yiez daaih hopv jienv mingh, hnomv Saadaan nyei buotv hnomv jienv mingh, zoux ninh nyei eix leiz daaih hnangv loz wuov. Mbuo mienh nyei waac gorngv daaih dongh wuov norm norqc kuv longh, maiv tiuv haaix nyungc. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, meih dungx daaih sueiv ei ganh ziangh, zuqc bun Singx Lingh dorh jauv, meih haih ei ganh oix zoux haaix nyungc. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, mbuo nyei loz-eix mbuo zuqc guangc nzengc. Longc Ziouv nyei zien doz-leiz, mbuo nyei ziangh maengc cingx daaih baengh orn. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, zuqc muangx Ging-Sou paaiv bun nyei waac, zuotc mingh zuqc Ziouv kuv fienx, bun mienh daaih sienx lomh nzoih duqv njoux. Sienx Ziouv nyei zien eix leiz, weic zuqc dongh ei laanh ceix jiez laanh, juangc jienv ceix Ziouv jiu-baang, maiv zeiz laanh zanc guangc bun mienh daanh. Naaiv orqc, naaiv mienh muoz-doic, hlo Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, mbuo maiv dungx kungx haiz gorngv oc. Naaiv dauh fin-saeng gorngv duqv Tin-Hungh nyei waac longx haic, baac tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo maiv dungx kungx gorngv haiz Ziouv Tin-Hungh nyei waac longx haic mv baac dorh daaih longc, dingh hnyouv longx aqv. Fin-saeng gorngv, gorngv se mbuo baaux gorngv-baeqc nyei nzung nor, hnangv haaix nor baaux gorngv-baeqc nyei nzung? Zeiz nyei orqc, baaux gorngv-baeqc nyei nzung dongh wuov yie tov fungx horc, fongc horc nzengc yietc zungv yie maaih nyei. Yie maiv leiz-baaix dorngh baaux, mbui gau, a'hneiv gau baaux, mv baac mv duqv ei jienv zoux nor, naaiv mbuo gorngv-baeqc aqv. Nor se tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, dongh wuov mbuo baaux nzung naaic, mv zeiz gorngv yiem mbuo nyei nzuih baengx baaux cuotv daaih hnangv. Se gorngv yiem mbuo nyei nzuih baengx baaux cuotv daaih hnangv nor, Ziouv yaac maiv zipv. Nzunc nzunc mbuo mingh zoux leiz-baaix naaic, bun mbuo baaux naaic hnamv taux a'leiz yaac dorh jienv gaux mingh. Ih jaax hnoi maaih ziex diuh nzung nyei mbuox Ziouv gorngv, O Ziouv aac, yie hnamv meih nor orqc. Nor se gorngv mbuo mv gorngv-baeqc, mbuo gengh nyei hnamv Ziouv, mbuo gengh nyei benx Ziouv nyei fu'jueiv nor, mbuo ziouc hnangv haaix nor? Zeiz orqc, mbuo yiem Ziouv Tin-Hungh nyei wuov bung. Se gorngv mienh hemx nyei die, mienh gorngv nyei die, mienh hemx nyei maa, yie oix mingh caux jienv mienh hemx fai? Maiv zeiz, yie zuqc yiem nyei die wuov bung. Yiem naaiv lungh ndiev baamh gen naaiv mbuo kungx maaih yiem Ziouv Tin-Hungh wuov bung fai yiem Saadaan wuov bung. Fin-saeng gorngv orqc, mbuo yiem Ziouv Tin-Hungh wuov bung nor, mbuo zuqc zoux nyei sic hnangv Ziouv nor. Ziouv Tin-Hungh youx haic zuiz nor, mbuo yaac zuqc youx haic zuiz. Ziouv Yesu hnamv mienh siev ninh nyei maengc, mbuo yaac zuqc zuangv zoux hnangv Ziouv Yesu nor. Liuz fin-saeng yaac mbuox mbuo gorngv, Ziouv Tin-Hungh naaic gengh nyei oix bun mbuo yiem Ziouv Tin-Hungh nyei gu'nyuoz se nyei a'leiz, bun Ziouv Tin-Hungh dorh mbuo nyei maengc. Mbuo muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac liuz, ei jienv Ziouv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo mv haih ei jienv, se gorngv mbuo mv hoqc, mbuo mv njiec buoz zoux nor, mbuo yaac zuqc dingc hnyouv zoux aqv. Oix zuqc daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx. Se gorngv mbuo bun Ziouv nyei Singx Lingh tengx, Ziouv Tin-Hungh za'gengh tengx. Orqc, mienh muoz-doic aac, mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih duqv mbu'ziex hnyangx mi'aqv. Mbuo zoux nyei a'leiz corc hnangv loz nyei fai? Bun mbuo za'gengh nyei zien-zien nyei hnamv, dangh bun mbuo longc deix ziangh hoc zueiz jienv sekv-sekv nyei zaah mangc gaax mbuo. Mbuo sienx Ziouv Tin-Hungh daaih, mbuo nyei maengc za'gengh nyei goiv yienc nyei fai? Tiuv haaix nyungc mi'aqv? Mbuo zoux nyei corc hnangv loz nyei fai? Zinh ndaangc mbuo mv oix doqc Ging-Sou, ih zanc mbuo yaac mv oix doqc Ging-Sou nyei fai? Nor se gorngv mbuo ih zanc mbuo maaih hnyouv doqc Ging-Sou, mbuo yaac maaih hnyouv ei jienv zoux gengh nyei longx haic. Hnoi maaih dauh nauz ninh naaic Ging-Sou daaih, yie gengh nyei a'hneiv haic nyei. Ninh naaic daaih wuov Yaagorpc Sou 1 zaang 18 yiemc gorngv, Tin-Hungh ziux ninh ganh nyei za'eix, longc zien leiz nyei doz yungz mbuo daaih, weic bun mbuo yiem ninh ceix daaih nyei maanc muotc zoux da'yietv. Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor longc Ziouv nyei zien leiz yungz mbuo daaih? Naaiv se gorngv taux zoix yungz daaih fai siang-maengc nyei jauv. Mbuo daaih sienx Ziouv Tin-Hungh naaic, mbuo zuqc duqv zoix yungz daaih se mbuo doqc Ziouv nyei waac, oix Ziouv nyei waac zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Ziouv nyei Singx Lingh yungz mbuo cuotv daaih benx siang-dauh daaih. Nor gorngv mbuo duqv siang-yungz daaih, mbuo ziouc duqv benx Ziouv Tin-Hungh fu'jueiv, zeiz nyei fai? Fih hnangv nyei, mbuo yungz mbuo nyei fu'jueiv, wuov dauh fu'jueiv benx mbuo nyei fu'jueiv, zeiz nyei fai? Se gorngv mbuo oix benx Ziouv Tin-Hungh fu'jueiv, mbuo oix zuqc duqv Ziouv yungz mbuo daaih. Mv nzunc hnoi mbuo duqv Ziouv Tin-Hungh yungz mbuo daaih, ziouc hlo jienv faaux, zoux nyei jauv zuangv jienv Ziouv Yesu. Nor Ziouv gorngv orqc, gorngv se Ziouv bun mbuo yiem nyungc-nyungc dongh wuov Ziouv ceix daaih nyei maanc muotc naaic zoux da'yietv. Naaiv baamh gen ziex nyungc jauv nyei, Ziouv Tin-Hungh zeix cuotv daaih nzueic gorx, nyungc-nyungc benx Ziouv Tin-Hungh nyei, mv baac Ziouv Tin-Hungh buatc mbuo duqv benx Ziouv Tin-Hungh nyei fu'jueiv naaic, longc jienv haic nyei benx da'yietv. Naaiv orqc, mv zeiz gorngv kungx oix tengx mbuo duqv guangc mienv hnangv. Ziouv Tin-Hungh haih tengx mbuo nyei, mv baac Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix oix jiex se bun mbuo duqv benx ninh fu'jueiv, zoux nyei nyungc-nyungc zuangv ninh maaih siang maengc. Zeiz orqc, mbuo hiuv nyei gorngv Singx Lingh yungz mbuo cuotv daaih, mbuo corc yiem jienv norm sin, mbuo zuqc longc ziangh hoc nyei. Yie sienx Ziouv Tin-Hungh yiem faix nyei daaih ziex ziepc hnyangx aqv. Yie corc oix zuqc hlo jienv faaux, oix zuqc corc hoqc ziex nyungc nyei. Maaih camv gorqv zuqc hoqc, oix zuqc zoux, Ziouv Tin-Hungh corc njaaux jienv yie nyei. Orqc, mienh muoz-doic, mbuo hlo yiem Ziouv Tin-Hungh jauv, mbuo mv haih hlo dunh yunh nzoih nzengc. Mv baac Ziouv Tin-Hungh oix bun mbuo hlo jienv faaux, zuangv Ziouv camv jienv faaux, oix mbenc jienv mbuo nyei maengc. Liuz wuov hnoi dongh wuov mbuo dangx qiex nor, mbuo ziouc haih duqv mingh caux Ziouv yiem. Mbuo yiem caux Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh se cing-nzengc, Ziouv Tin-Hungh se dunh yunh, mbuo ziouc duqv maaih dunh yunh nyei maengc. Mbuo mv zoux zuiz aqv. Naaiv orqc benx Ziouv Tin-Hungh fu'jueiv. Da'nyeic nzunc mbuo aengx daaih muangx wuov fin-saeng gorngv borqv jienv naaiv mingh orqc, gorngv taux wuov mbuo yiem haaix, mbuo zuqc yiem hepc nyei gaengh nor, mbuo mv duqv la'kuqv aengx daaih muangx wuov Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh mienh muoz-doic oc. Mbuo dauh dauh sienx liuz Ziouv Tin-Hungh, Ging-Sou gorngv za'gengh zuqc ei jienv zoux. Yesu gorngv, meih mbuo dauh hnamv yie, ninh oix zuqc ei nzengc yie nyei waac. Mbuo dauh dauh sienx liuz Ziouv Yesu, maaih sin fim za'gengh ei jienv zoux. Sienx daaih lauh zuqc ei Ging-Sou njaaux nyei. Sienx Tin-Hungh meih zeiz ei ganh hnyouv. Taux wuov hnoi ninh gorngv yie maiv hiuv meih, meih yaac gorngv yie gengh duqv sienx nyei. Ninh aengx gorngv meih gengh oix zuqc biaux nqoi, weic zuqc meih maiv oix ei yie waac. Sienx Tin-Hungh hnoi-hnoi dorh Ging-Sou, dorh Ging-Sou dorh liuz ei jienv zoux, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih. Taux wuov hnoi ninh gorngv yie maiv hiuv meih, meih yaac gorngv yie gengh duqv sienx nyei. Ninh aengx gorngv meih gengh oix zuqc biaux nqoi, weic zuqc meih maiv oix ei yie waac. Sienx Tin-Hungh hnoi-hnoi dorh Ging-Sou, dorh Ging-Sou dorh liuz ei jienv zoux, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih, cingx daaih haih bun Ziouv Tin-Hungh horpc hnyouv. Ei jienv zoux Tin-Hungh oix zipv meih.